Pernah nggak sih ngerasa batuk tuh kayak nggak tuntas? Udah minum macem-macem, tapi tetap aja gatel dan bikin kesel. Batuk yang membandel seringkali dipicu oleh iritasi atau lendir berlebih di saluran pernapasan. Untuk membantu atasi keluhan batuk yang terasa tidak tuntas, kamu bisa coba konsumsi madu gurafit secara teratur. Madu ini diformulasikan dengan kandungan herbal yang dikenal efektif bantu legakan tenggorokan dan mengurangi produksi lendir. Mencari madu gurafit sangat mudah. Produk ini sudah tersedia di apotik dan toko obat terdekat di daerah kamu.